Circulation bien fluide, vitesse considérablement limitée, sécurité assurée, cabanes de palaces, d'hôtels ou de tavernes installées de part et d'autre avec une ouverture bien large sur la mer. Bref, une route assez confortable pour son séjour. Tenez-vous bien, nous sommes à Cotonou et précisément sur la route des pêches, l'un des plus importants projets d'aménagement du territoire du gouvernement de la rupture devenu réalité. Bienvenue au Bénin. Long de 40 km et reliant Cotonou à Ouidah, la ville touristique qui a accueilli le 9, 10 et 11 dernier la deuxième édition du festival Vodun Days est l'un des plus grands exploits du gouvernement de Patrice Talon. Juste un tour et le constat est fait. Cet acte routier, composé de transitions, passerelles ou raccordements par endroits et de très grands giratoires au grand carrefour, inaccessible il y a encore quelques années en arrière, a non seulement favorisé le développement de la région, mais aussi et surtout donné un véritable coup de pouce au volet tourisme qui reste très capital dans le cahier de charge du gouvernement béninois. C'est d'ailleurs la seule issue qui a le plus favorisé et émerveillé les touristes venus en grand nombre de tous les pays du monde pour assister au plus grand festival du monde, Vodun Days. De l'autre bout de la ville, un décor attrayant accueille les visiteurs. À première vue, on se croirait au pays de l'oncle Sam. Erreur, vous êtes bien au Bénin, le berceau du Vodun. D'un des plus grands quartiers populaires de la ville dénommé Djegbadji pour la plage Ouidah, des infrastructures routières les plus modernes y sont installées. Plus de balles de poussière salissantes, mais avec fierté et détermination circulant en toute sécurité. La grande ville remplie d'histoire du Bénin est totalement métamorphosée. Il faut y aller pour s'en convaincre. Et d'ailleurs, même les opposants savourent cette nouvelle image de la ville de Ouidah et jouissent des infrastructures modernes en toute quiétude, tout en sabotant les efforts du GOAT. C'est le Bénin qui gagne.